Chuna i Deipulakbe, Laisong Village Council Chairman, nang Tingwang peu ziegene i chuna ngga pa kiak ze tau ra lei. The festival begins with the plantation of Bauhinia seedlings by Sri Deiputlakbe Nriame, the chief guest of the day, the present Gaonbura of Laisong. For he has given us such a wonderful day. President of Laisong Youth Association, Mr. Baohuiring Nriame, delivered a warm welcome speech. President tew ze bam ziegene welcome speech pei rangge rang ai be ziegene, mâ du tewsi mak ka, sasi mak ka, rangsi mak ka, seu ze bam leu se du. President pungbe chai sui ze nang ne welcome speech a pei dei ze bi ziegene program committee du nsui de lei. Daze namai kangibe gu haimena ze resa gaibe sam sai ra hangge, sachi bui mi, sachi la mi si mak ka, mi ze sam sachi mak ku da, sam sa nua mak kau, a sam ze tang sang kau, seu ze bam leu se du, nangnui ne ngking bau ne, ngking mi ngking lau, seu ze rang ai de. Leu zene, tera ga ta han na seu lu ge, leu na ram gu leu nui. कुछ खास था ये जान ली थी जो मेरी नजर से देखा होगा तुम्हें। इस बात का बस गम हुआ मुझको, थोड़ी सी भी कोशिश न की तुमने। इसमें तेरा घाटा, मेरा कुछ नहीं जाता। ज्यादा प्यार हो जाता तो मैं सह नहीं पाता। इसमें तेरा घाटा, मेरा कुछ नहीं जाता। ज्यादा प्यार हो जाता तो मैं सह नहीं पाता। सोचा नहीं था जिंदगी में यूं मिलोगी, मिलके भी तुम ना मेरी हो सकोगी, पर याद आएगी जब भी तुम्हारी। शिकायतें ना होगी, बस दुआ रहेगी। अब और क्या कहना होगा हमने, करना था जो वो कर लिया तुमने। याद रखूं या ना रहूं दिलबर, बदला कभी ये फैसला तुमने। इसमें तेरा घाटा, मेरा कुछ नहीं जाता। ज्यादा प्यार हो जाता तो मैं सह नहीं पाता। इसमें तेरा घाटा, मेरा कुछ नहीं जाता। ज्यादा प्यार हो जाता तो मैं सह नहीं पाता। We welcome and we are so blessed that you all came here to witness the first Bauhinia Blossom Festival at Laisong. Now, I would like to take this opportunity to read a memorandum on behalf of Laisong Youth Association. Subject: Prayer for promotion and recognition of the Bauhinia Blossom Festival. Sir, in inviting to the subject cited above, we have the honor to draw your kind attention in promoting the Bauhinia Blossom Festival and in relating to it, we would like to put forward some basic needs before you for favor for your kind consideration and needful action. Sir, we believe that festival brings not only contentment in our hearts and minds, but it also brings peace and tranquility among the people, which is the need of the hour in our district. Therefore, we, the Laisong Youth Association, have initiated to pioneer this festival at Laisong village under the name and style of Bauhinia Blossom Festival with the motto, "Blossom for Beauty." On the other hand, Bauhinia are very common in our hill district, but we never delve into its importance. The Bauhinia blooms in the spring season and its distinctiveness adds to the beauty of nature. Besides this, its new leaves and buds are consumable items, especially for human beings, birds and animals. Respected sir, we would like to highlight some key points of our memorandum for your kind attention. Number one, guest house for tourists at Laisong village. Some tourists from our country and even from outside India come to our village frequently just to have a glimpse of the beauty of nature that surrounds our village, but due to non-availability of guest house for tourists, we could not accommodate them at ease. So, it is our humble request kindly to take positive step into the matter at earliest possible. Number two, inclusion of Laisong village in the district tourism map. It is our earnest request to include Laisong in the district tourism map so that people can identify Laisong village map for whenever or whosoever wants to visit. Point number three, Bauhinia Flower Park at Laisong village. With a view in mind to promote Bauhinia in our district as well as state, we would like to request your good self to take initiative to construct a Bauhinia Flower Park at Laisong, and we believe that it will definitely attract the tourists in our district. Point number four, recognition of Bauhinia Blossom Festival as common festival of Dima Hasao people. Sir, as we all know that Dima Hasao, erstwhile NC Hills, is a home to 14 tribes, but there is no common festival of Dima Hasao people. So, it is our opinion that if and when the Bauhinia Blossom Festival is recognized as a common festival of all tribes living in the district, we hope its impact or feedback shall pave the way of peace, brotherhood, and understandings in the district. We assume that festival connects and brings people together in one way or another. We therefore, keeping in view of the above statements, request your kind honor kindly to pay an attention into our humble prayer that we can promote and sustain the essence of Bauhinia as well as the spirit of brotherhood among the different community. Your support and cooperation will highly be solicited and obliged. Thank you. Hera pa ngi ze, mâdau du anui tewbe, ngau du ngau mak, seu du seu mak, sa du sa kau mak lei. I ne numai ga sau sa me ya seu lei. Apau luigum ze, kum 2019 kum ge anui kangpeu, former secretary Nteukumbe, pa ne, aza gau, anui ram ge mâ petau dibe tei nsap kai ze, kedeireime ne chi ra, sorkari government du chi ra, zai kelua nanam ram du chi ra, zai miram huazim du chi ra, kat la anui mâ tei nsap kaibe chi bam ra gu tui ke lei, kacheu lei. Na chige, aza gau, ne gu metak te ra ku susui, ning mi ning ai ke lei, ning ai dege, tau ra lei. Nda mipau, mipai, mipau melam gene, acheu ze, nneumpeu du chî ma, nriampeu du chî ma, ngkuampeu chî me lei, sa mâ sa se ba la lei, kan du chige, chi ka di si kau ga lei. Kane Niangnuame chipau, che lei, Niangnuame chipau, Nagaland, nreime ne lungkeu lu ze, ai Niangnua bak ge, tatkeube ge, pa heguai dege, ngga pa ne, ngga pa ne ngau lu kecheu pat chi ze, heram hi ma keu se lei. Kan du heram kedei yibe benai, pa kezei heta tâtew yi rabe benai, lung yi rabe, kelak yi rabe, nchui du pie tai de, ngga pa ne, ngga pa ne, hu, ta de ka zang ze, pe ma pat ti de, ngga kepa ram, ngga kepa ram mai te lei chu lei. Chipau luigum ne chipau pau ze, wangkeu lu ze, ai Niangnua bak ge, sawai di che lei. Sawai lu ze, chuna ria anui lunghang ze, chuna anui nâlangbe rehei chang ze, ngga pa ze, kuikeu mak ze, pihi, pihi ga, pa bam de lei. Chigum ze, anui ram ge, ndaikau ne tei nding ze, ndaikau ne tei nsap ze, zai kedeireime tei sa ra, zai kedeireime ne nsa ra, zai anui ram di de ti ze, nchuamai namai di chu rabe ta hangge du, mâ keta leine government ge anui pungkat chang lu ze, government dagene, pelap pe ging ra development ngau ra hangge name tak tu ra lau, chige, aige anui gu wangchang gu lei, kacheube, azang kaningching da, mâ ningchi da, aga azang ne aigum ze anui suage, sa zun zun sai de lei. Acheu zai, anui ling chu ra tew de lei. Ngga pa ze ling ra de lei. Pa kelak, pa kelak ke kat, ke kat tau ra de lei. Zai mpui ntai, mpui ntai, mpui ntai ze anui ling biau lei. Youth me ne, kacheube ze anui program tew de lei. Zai anui tei ta bang da, zai tei da, zai nchuamai namai de zai na, aisua i, aisua i ze function kedibe anui lu gu lu gu, zai chirunne makan ka tourist ku ramme, zai mâ kechim ramme, ngau lu ze penui lungwangchang, penui sui, zai aigum ram ge, mâ kedi kedi tew ra lei, aigum ram ge, pelap pe ge du pei wang ra lei, zai aigum ram ge, di chu rabe ta leine ze, aigum ram ge tew ku de lei, kacheube, anui ne hegui lu ze, aize, heka ku de lei. Zai, chipau luigum ze, wang gu lei, kacheube, anui chuna num ma lei. Tourist kau, aige, nkiami lamui lei, zai, anui ram pe bam siap ziegene, mâ peluibe du wangchang la lei. Anui ram ge kaukibe ziegene, mâ petau dibe du lua ze lamui lei. Zai, chipau chai sui ze, ngga pa kie kantew daga, ngga pa ngi ze anui tew ra de lei, kacheu lei. Zai, mâ keta dabe ge tew tat tibe ge, pantera chingi, ngkui chingi, zai, heringdi ngi, acheu ze tew ta la lei. Chibe ramme ze anui seu ta bam de lei. Nga ngau me lei, du ngau me du kam la de lei. Aigum ze anui du tew ke lei. Zai chigum ze tew wang dibe ge, namai a, anui be pi bang, anui ne railangbe tew ze namai a, anui ne put chu bibe ziegene. Mâ keta leine, kechak rangkâng du kelak sia de lei, chapiak du sangchua du ga de lei, mâ ku aige wang herua rabe nai, ai decoration mâ ta, mâ keta leine tew ndibe, ngau yibe, peluibe, pengeu dibe tewbe du. Penui ranchi ze youth me bau tew de lei, kacheube, i lu tau de. Mi ge du rangkâng pei keu kau ga lei, kan du leu rau ze, mi hangkat hangna ne. Penui lung, penui name, penui kangme, zai penui chame, chu ramme, chime ze penui ka'nchâbe ziegene, kechei zene ngabe ziegene, aipau decoration du tew ku de lei. Chuna anui kebambe bam, pengeu di bambe ze. Kechei ni ge kechak rangkâng wangme ne tew ku de lei. Nchumai namai ne cha, nnangme ne sui ze, anui tew dau dibe, anui dau gu lei chibe, mi gui lei. Zai, chipau mai da cha, tewsakbe ge du, kalui ze tewsam ze, sangsam ze, anui bam ra ngau lei, kacheube, mi gui lei. Pelingsing de lei, aigumbe development wang ra tew ai gene kelak riak chang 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 a ’nzi wang mak ku lei. Leuse du mâ pengeu dibe peram zi tew ’ndi rabe nai, peram ngeu tew ’ndi rabe gu, tâ ngeu leine ge ’nrei ri ze kechâk rangkâng a wang rabe ’mpui la lei kacheube mi hegui lei, zai mi ’nnum mai lei. Zai ngau du ngau lei, mi kinam ramme chunai ge lusi chim ramme, kecheichei ne stu miram riâ chang mak stu, miram ge ka'nsime bau, kuâ seu ai ze, penui ne sakeu ga ning kuâ seu dege, mi ning tau lei. Mi tewchi dui lu kau mak lei, kane mi kinam ramme, mi cham ramme, chunai ge student kelambe pi ’ntau dam lamui lei. Chimi du, aisua i ze, heleumi napoine, herangmi napoine ramme, aisua i ze, tew ze ’nrang ze, tew ra kau ziemmena ramme, aige du chuna du ’ntau dam la lei. Chidaze, chuna anui, aige puipeu tewme ramme, hangka hangna su wang di ma ne, nnui nam ze leusi tei ’ndi rangge lang a de lei. Aigumme tâ ngeu ria pung ze pua ze, zai peram name, penui sui, penui, peram name ngeu di, peram name di chu rabe, ’mpui de lei, kacheube, i rang ai de lei. Ning le lungria gu General Secretary azang, zai heu kuneng nang chui, stage ge, kua lamui, makap na, stage ge ngai lau, kacheube ze. Lungria gu General Secretary chuna nang aige wang lau. Ram aize, ning lu ge, Hera ne anui chu bam ra hangge, ma lei ge bambe, i hei bua ra ge, ra ge, Tingwang du tora sakam lak ke lam lei. Apau ram wa ge, mipau mipai hingking ge, lung lu bambe, mi du helung helung lei ge, helung wangchang mak ge, helung wangchang mak ze, lung lu kau ga lei. Kane pelung wangchang ze, pesui ibe, mak mak ibe, siabe, sa mak ze. Pir pir gene pelung wangchang ze, Hera chu kelum ze, Hera chu pau ze, mak ze, anui ngau lei. Zai, anui di, ne chi kum ze, chuna du kum ze, anui ram i lang lei, ze, song ze lam lei. Zai, anui gu ram di lu ge, lung ze bam ra bam de lei, zai, lei ham, ze, mi gu de lei, ze, lung de ziegene, anui, zai, na mai sang ge, heram de la lei, zai, kechîngme, kesakangme, zai, nengwangme, ketei, nengwangme ne ketei ki ze bambe, luigum ze National Village Council gene, samria, resolution 2019, annual general meeting ne, bam gai lei. Heram ge ram lam ge, heram lu ge, Rehumi Welfare, heram kat, ma lei, Rehu gu ne, heni, tau di zai a, sau, kamei be pampau, hemi, hemi mpau. Pele tei ze nzua ze, nzua ra, nzua ra ze kangge ze sam lam lei. Rai ze ting ge, tew kai ramme ze, tew kai ramme zai. In tew kum ge ne, National Village Council gu General Secretary, 2017 gene 19. Tew tew ting ge, kelo gu sam ze ge, ai kum ze kam gai de lei. Lungsangtung ge, Nteikang ge, Ketong ri ne, ri ta ra, KRTC rebai, ai ri ne, tew ta ra lei, ze kam gai ge, ku la de lei. Chigum ze, kena, teleu rang de ram, mi dei, teleu ze, rang de ra ge, lui i ge, mi pau mi pai, rang hing, gai ge ke, mi ra lei de lei, ze, sap gai ge, sam bam gai lei. Zai, i ga pa ze, mi pau mi pai lei, sa ze, ge, mi ram mi pau, rang hing tew ze, hing wang ge, i ga ze pa, ta ze pa, aram, aram ze, ram hing wang lei, ze, rang lei. Chidele, chuna, chang be, a rei lam ge, ga pa mang, mai, ta pa mang ze, ga rang lei. Zai, keching le, keching nai, a ti gai, keching gai pe lo ge, ai ga pa mang ze, ke di ra i lei, ze, ke ra hangge, ke lei gu sang ze, na, kam gai lei. Zai, ke pa lung gai ze, na, ni be council ze, ne gu, sa ka ram gai lei, na, chu pa ra lu ze, ki pe lo, ke lo ne, rang gai lei. Anui ne kam na, a ko ma pa ze, ke di ra lei, ze, rang gai lei. Chipau higum ze, ai ya ne lo ra pa. Nangloa pa, Bauhinia Blossom, Floral Emblem of Nangloa, le du, nta kau di. Chipau higum ze namai, National Youth Association ne railang ra, ze, festival hangge, kelung gai de. Isi i ge, higum ze, kelung gai de, kechang, kesa kerang, te leine, te hui ze bam ra hangge tu, hang i gai de. Zai, namai tu, hing i ze, tingtat bam ra, mera tu te, gai de, i gai de. Aide introduction de, kelum ga, kelum ga, di, details ze wang ma de, nda pa ya, mi pau mi pai na la, ya le, ami pau na, ne na, pau na, pa na, lo la me, ami lo ya ne, lo lu ma na, le lo ya na, pau na, ma de la le ya. Ni pau na, pau na, kau tra, tra, kau tra, zai, te sa sa na ya ram, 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 ni hi de, ni na ni, suma sa, kau tra, le lo, ma, ni ta le, ni ta le, ai le, pau na, pau ta le, se le. Lu sa lei, sa lu sa lei, i ne, ai ze, ga pa ze, sa lu sa lu lei, lu ta lei, lei, lu la lei. I ne, ami lu lu ba ze. Na, ke sa lei, na, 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 lu su sa ja ka, lu ta ke se lu lu ja, lu la lei. Ga pa ni, Bauhinia Festival. Ga pa ni ga, ga pa ni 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 ta lo, lu sa ma. Ri pi ni ge, Cherry Festival, ja ti ma, chuna ya, China le, China le, Korea me ta te, Korea le, Japan, Japan ni kai le, Japan ni kai le, US ke, Canada ni ni ta le, na Assam, India ni kai le, Manipur ke, ni le, le, ko sa ni ta le, se de, chuna hi ni lam le. Zene, ami ga pa, ga pa kai ni ba, ai ga pa ni le, ko le. Chizene, ga pa ya mi lam ge bam ze te ru la, tourism. Nana, a te ne, ami lam, te ru ba ze, ma pa chang ling ai ne, ma pa na, ami lam te ru la, ti pon pa ya, him ga ya, ma pa ze, history, ge ling bam lei. Chizene, a te pa ya, pa pa mi ne, ne te ru lei, kana, ami te pa him ga ya, ka, ram pa lei, ti pa mi te ru la, bam lei, te ru lei, ti pa lei. Pepa di ne, beauty of Bauhinia flower. Nga pa ne, kia le, i kia, ami na sa ka la. Nga pa ne, papa di ni ko le, zai prim du i ko le, prim du am le, ni kai ko kai kai ni prim du am le. Prim du i ko le, pepa ne, le. Petals, le mi lam le, zai ne pa kim tang, le yin ko pa kim tang ka sia. Pa kim tang ya, dai lam le. A sum nge lam lei, zai na sia, kene nge ya, ting ga lam lam lei, kegi la pa gi lam lei, keda lei nge ya, sang si chak, na pa lei lam lei, ani ga pa lam lei, ting ga pa lei lam lei. Zai pa su lam lei ge, ka ga da, pistil, Hindi English de, zigu lam lei, zai pa, tum da ti bang ya, se pa, se da, zigu lam lei. Rong he, green color ga, rong he, ya, pam di ba, ya, pa da da. Green color sa lei. Sumai ka de lei, ka pa lei, ka ngau mai. Ngau ne, hai ma si lei, ngau ne ma si lei. Ka pa de na use of its flower. Ka pa de na ni de ngau. Ka pa de, ka ni ne pa lei, da ami ze le de ngau ze. Lei ni, si song festival ga, lei, hang lei ling ga, ka pa ni ga, ling lei, lui i ne ziegene, zai, keda ze pa, keda ze pa, pa ma kuting gene, pa de ziegene, anui hangge kau di ze, sai ze tei lung zai, tei lung lei zai, keda ze, heka ni lu gai lu ze wang de lei. Heka za de ting ge, heka za lu, ga ba lu, heka ni ge, gai ze wang de lei. Ga ba ne, keti lu gu le lu, tei lu lei, zai gu pa ze, keti pui, di, le du, kedui ba tei lu lei. Aipau pa ze, zingna ne lu tei lung, zai kau du, tei lei ze, kedui heka sa la tei lei. Aize, pe pa, ga pa tei, ga pa gu use, ya. Penei each leaf. Penei ge, ngau ze, kengkau ba kai chi ge, kawai, penei kam sa ba ram ze, kegi ne, keu ze, anui, keu ze, anui ze, ga, ga, keu lei. Penei ze, prim, pra de mak ze, de mak ze, zai, tei wai ze, sa ba ze, hai, na lam tei ze, tei lu lei. Penei ze, tingwang de ting, summer ting ge, ba ta lei. Tingwang beting, tingsie, beting ge, ziemmena ne beting bam tang, pa kesui kang ge, kedei ze ntau ra, lu kau lei. Zai, ka beting, tingsie kenang beting ge, penei ze, ngai te kang lei, zai tingsie ba beting zai, ze bam bam lu kau lei. Ziemmena hangge nang, ze bam bam lei. Bam, ba ze bam bam ching. Nga ching ze, nga ching ze, heching ching kau lei, kang kang kau lei. Heching ze du, di di kau lei, zai rebang, keu ze, bam ge, rebang ne ziemmena ge, ziemmena ne, hezam ge, kei be keu ze, ziemmena chu tew ba hezam du, sa se kau lei, zai sa ze kau lei. Chigum ze, heching ching kau lei, zai tei ting ze, tei ze, hezam ta ze, ching bang, sang ra lei, ze, anui chi ra lei. Pegei, its skin and bark. Pegei mai ching gei. Peching gei. Zedu anui lei, te ze te kau lei. Ai na hai na chuna, pechang na chitang ma, zedu lam lei lei. Aipau na ching gei ze. Ribon sa ze, loose motion. Ge pegei, lu lu ze. Pegei ze, lu ze, pegei zau pa lu ze. Sa lu ze, sa lu lei, ze, i di lei. Aipau sui ge, pe ba pe ge, lei, zai chuna lei, lei, mai ching ne, lei, lam ne, pe ne, pe ne, doctor ne, lam ne, doctor ne, la du, nga bang ge, lei, bang ge, pe kai ge, chi lei, lam lei. Ai nga bang ge, research ze, ai ne, heu du potential lam lei, ze, ka research ze, kai la lei. Pe bang, pe bang ma, ma, its roots. Nga bang lam ze, pran si tak sang lu lei. Anui lam ze, nga bang, bam le ze. Kau te ya, bam sa ze, bam lam ze du, bam kan te le, zai, nge ki kum ze bam lei. Keda ze, sing bang. Bam si la, bam lam ze du, bam kan te lei. Bam la, bam lam bam si, ze, sing ka lei. Ikya ko ka ka. Kai te ze, bam la ze, ana, pran si kesang, ya, sing sing te lei. Ikya, du sing ro ze sing kak lei, zai bichang ze lei lei ne, chu ze kum dai, kum lei lu ge, pe pa ze pa kak lei. Aya, lei lei ra, ni za sa lei, pe la la. Ngga ze ka ne, Bauhinia its varieties. Ngga ze pe ze kecham, kecham ning lei. Pe pa gi, ka ze du kecham cham ning lei. Ngga, anui ram ge, pa ze ram ze. Pe pa ha be, pe gi ra pe gi. Pe pa cham be, zai, ngga, pe ria de be, ania ngga, ngga ria, ngga ria de be, ngga ria ma ka si, ngga ria de be. Pe lei du ka ta, pe lei du ka ta, pe pa du ka ta. Yena, pa du ya, ching ya, ching, cham de ba, ngga si sia, ngga ria ma ka, ngga ria de, ngga ria ma ka sia. Zai, aipau hei ze anui ram ge ram lei. Ngga ni ngga ni ting, when and when how to plant Bauhinia. Ngga ni ga, ngga, ngga ni si ga hang ni ne. Ting, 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 ni si ga la. Ngga ni ke su, March, March, April ge pa, pa gu lei, zai, April, May ge zai ne, kepi zai chi du lei, zai, kepi ngka keu du zai na, lu zai, lu zai du zai na, pa ku lei, pa ku lei, cheng, pa ke ma du zai, ling gai, ling gai de, ling gai, ko pa du lei, zai, ching, ching ko mo ya, ching ko du lei, ling gai du ku ya, ka sa du sum, dai du ya, ching ko du lei, zai, ke ne du, ling gai du lei, ke ya, king gu ke ma du ya, lu ya, ke du ya, ke ya zai na, ling gai du lei, ke du kai, ma du lei, Zai, lesson, lesson, lesson ne, kedui tingkai, environment, pema ne hangge, song da lu gai be. Anui gu environment activities, mak ne environment lam ge, kedua ne, ntu gai be. Number one, Bauhinia preservation and plantation. Number two, riverine protection. Number three, wildlife protection. Number four, water catchment area protection. Number 5, Clean Village Drive, ana na son lo lu, sam da lei. Zena, nang lei lung lei lung da, this to, na lang lu ti da ai ga. Namai, tingmui de zai na. Namai tingmui de zai na, anui queen contest lu de, ula pa ma bang pui. Chipau pui, da ka gai ge, ling lang pui da, ma pa leng pui, de so gai le. Chipau pui hangge dedicate le na, i de da alam da ne, pa hang la, ma pa gu pui pui lang le, de mo ko na. Ma pa lang lu, na. Nga pa, nga pa, nga pa. Nang lui ni ka ling ba la lei. Nang zu ti ka ling ba la lei. Nga pa, nga pa. Nang pa, ge ke zi di ba lei. Nang pa ge pa ni pa ga, ga gum ba lei. Nga pa, nga pa. Nang a ge lui na lei. Nang lui i ne ke sa la lei. Nga pa, nga pa. Tingwang ba chang lui ge, pa ge pa ba ma. Ai ya. Namai tingmui, kau mu le, i zu ba lei, queen chang lang ge, dedicate gu ai ze kau di lei. Zene, a gu, aige, de ma ka gu speech de sa ya la hangge. Bauhinia should bring new hopes for the people of Dima Hasao. Ai Bauhinia ne, nga ba ya, ni Dima Hasao gu de ma hangge, future i ne, hangge, hangge lei. Zene, ko lo, zene, Bauhinia ya, anui gu history. Tei ge related to lei. Anui gu history na lei. Number 1, history. Number 3, hemi i kai hemi i ba lei. Rahang, number 3, rahang hemi na mi pa ba lu, cha bu hi yang ga ba lu lei. Dala, pa ba da, ga ba ya hemi ku kai la, ti chi na na, hi ga ti chi ku lei. Dala ku chi ka na mi ga, mi ga ku chi ku lei. Dala ga ba da. Pegei, pegei na, lei, pegei. Anui pegei lu ze, anui ga me bisi mak lei. Ai, historian. Nga ba ga, historian भी है इधर में, educationist भी है, और beautician भी है, doctor भी है, सब कुछ है इसमें. Chize nga ba ga, lesi su lu la lei, doctor lu la lei, ze historian anui ku tene te sa ta lu la lei. Chize nga ba ga tu ga la lo. Nang chu lu ju ku lei, ai lam de ta lu lu ku lei. Everything is there in Bauhinia. Potential le ni da ku lei. Chizegene, nga ba da ani so la lei. Nangnui, helam ta di ga nga ba bam ta do la lei, ni se ta do, nga ba bam ku la lei. Ai ku nga ba bam na, ki lu te nga ki ba lei, nga mi wa lei. Ai ku nga ba bam na, ni ta ki ba lei, nga mi wa lei. Ai ku nga ba bam na, da ko lei, jin la mi wa lei. Nga mi wa la, ba ku la lei. Chizegene, nga ba su le mai, na se dai lo, ne ne, ani pressure te la, nga ba su le ani te so te lei. Chizegene, ana le su dun ke lo ko lei. Da ga, ani nga ba lam ke ko te la ba, la we le ani so ga. Le su, na ga le ku chi ge, wa ma chi ga le wa sa ma te la. Le su le ani le la le si la, ani le la le. Ani chief guest hang zene, chief guest hang zene, ani ku program de lo lei. Kane anui gu program de na, anui gu maksad, aim and objective bam lei. Chief guest bam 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 tu, pa bam de promote tew lei. Pa bam lei, sung na pa bam lei. Chizegene, namai ga anui gu festival success tew za na, ga ba de lei. Nang lo lei zing lei, lo lei zing lei. Chizegene, ga ba de anui song bam lei. Chizegene, lai lei. Lastly, anui Zeme gu etiquette, Zeme gu identity te ze, anui de hangge. Hezeme le America, China, London gu tai gu, nang ki tai ge nga pa bam ni la lei. Nang ki bam, nang ki tai ge nga pa bam pa ba lei, pa, pa gu le la, ui de Zeme ni sa. USA tai ge nang ki tai ge nga pa bam pa la la, ui de Zeme ni sa, acheu lei. London ge ta lu, peki ta ge nga pa bam su ma lu, ui de Zeme ni sa, acheu la lei. Chizegene nga pa bam le, nang gu identity la lei, nang gu history la lei, zene nang gu business la lei, nang gu doctor la lei, nang gu history la lei, nang gu educationist la lei. Chizegene nga pa bam da lei. Sila. Aku mana? Chungkua ka bang ku de. Chungkua ka bang ku de nai. Hang ma nai tak ka sa. Zeme Student Union hekakumbe pi gene, warm greetings. Greetings pei de lei, aipau program tew ze bam ze, pathau de lei, misui de lei, aipau program tew gai be zene, pe anui ramme hang, pe anai ramme hang, pe anui zatme hang, pe anui gu district hangge, pathau dibe pe mi hungbe, pe wangchang lau ze, kakum student be pi ne, i ne rang ai de lei. Rang di gum ze, i te ma tew da, anui gu, aipau gu theme ge namai ne kai ze bam ze. Mâ pa pabe, ai ngga pa pabe ze, pelui i ra hang ze ne pa lei, kacheube ze, kaibe ze, ngau lu ze, misui de lei, pelui i kesang de lei, kenu rang di gum ze. Program ngau lu ze, nangnui lei u da, nangnui ne chie tew da, leu du, i kesang de lei. Chuna ting kedei perei chei dibe ting ziegene, anui ai ge ntau ze bambe, anui samsa ze bambe, anui piebe ze bam ze, kedei perei ne, district lui gene, state gene, India lui ge, zaine, kecham chambe bam ram du anui nsa benai, anui ncheu ze pie ze lamui lei, kacheu ze anui chi a de lei. Rangdi gum ze, Hera ne, heting ndamai, kedei ndamai, pelungki ge hekau ne pelu yibe pelane ndamai, hingbang ramme ndamai, nggeuki ramme ndamai, tingchu kam pelane ndam kam, pelu yi desang de lei. Last ge, ziemmena ne pelu yi kesang, pelu gum ze ndamai lei, kacheu lei. Ndamai lu bechâng ge, Hera ne pa chui lu du, mlu kaibe ze anui misui tew ra, ningching ze bam ra pei lei, kacheube ze anui ngau dau lei. Namai i ne rang ai nei bane, anui ziemmename, namai apau program rang ai ze bambe a gu concept gene rang za. Ziemmename, sone du, hekau ne, mâ pa, mâ bang pelu yibe ndamaibe za, Hera kuâ peu ntew lei, kacheu ze i ne ngau pat lei. Nangnui pie bam lu lau, kechîngme ne du rang gu zaine anui du rang gu lei. Chuna ziemmena ting, anui rehei ting, kechîngme kuâ peu ta de lei. Chuna rehei ting, kenu kesa kerangme kuâ peu ta de lei. Chuna rehei ting, leaderme ne rangme kuâ peu ta de lei. Mi ne tew nei neibe, pehî chi ta da, pa tingnai mipui chi ta da, tew rabe ting chi ta da, pe gu season chi ta de lei. Kagene, namai ngga pa, mâ gene, nrui ne, pingkurui, pa nra ma ra ting mâ dau nra ma lei nui. If I'm not, believe it or not, it's true. Pingkurui, nra ma peting kanra kau bam na record tew lu chu lang ai lau. Pingkurui pa nra ma ra ting ga ma ku lei. Chuna ting tuaing kanrabe ning ngau mei ngau ma lau, tuaing pa nra ting, lu ne nra gu nra ma ra ting ra ma ku lei. Zaine, mâ kau ne pui, i, ning zai lei, pe pui pe ze kecham chambe, pe, seu wai. Pe ze kecham chambe, Hera ne ndam gai lu ze, chau lau, nang heta ting ne nra lau, chau lau, nang hepau ting ne nra lau, chau, nang helu giabe ting ne nra lau, chau, nang heta ta ting ne nra lau, ze, rang ai dibe, kechîngme ne tew diakbe, pingkurui nra su zai kena da, kena keu ne pingkurui kanra lei ze, tew diak lei, chi digum ze, anui namai, anui mai hengi ze bambe, anui tew ze bambe, apau ngga pa ze, mâ dau du Christmas ting pa ra i nu mai mak lei nui. Mâ dau du Christmas ting pa mak ku lei, mâ dau du helu, mâ be, helu giabe ting pa mak lei lei i kacheube num lei. Chi di ze na, hekau ramme, nrui pai ramme, mak zai ne du, nggeuki ramme, apau himlo ramme, mâ pang ramme, mâ neu ramme, mâ pa ramme, mâ pui pa ram changme, Hera kuâ peu di ze na, anui gu ta tewbe Hera kuâ peu mak ra lau. Anui gu ta tewbe hezat kerai herei nggi ze bam ma lau. Anui gu ta tewbe ze peram kerai herei nggi ze bam ra lau. Anui gu ta tewbe ze Hera ne ndamaibe ge, pei ze pelu yi ze ndamaibe ze, pe gu create, pa ne create tewbe gu purpose ze, pei de si ze bam ra, anui pam tew ra, mâ pa ne anui sie tew ring ra, hingbang ramme ne pat ze anui du pei, kezui gai ra, hedui pei ra, hedui ne anui du pei sak ra ze pei gum ze. Tingrui, hepuk ting zaine tingrui chi gu, hekara pat dezaine tingrui ncham gu, Hera ne rang ai beibe ze chuna kechangbe, Hera kuâ peu ze, mâ pa ramme kechangbe pi tit ge, pa ze lamui lei. Kagene anui ziemmename ramme, anui hename ramme, peting makpui ge peting tewbe, hename ramme anui kuâ, kechîngme kuâ peu tatme, kechîngme telung ge lung ai ta dibe, heram teime, telua teime, teidau lak ti ze pat ze, namai apau mâ pa gene, for example chang ke lei, kacheube ze, i ne, organizer zu appreciate tew lei. Napoine, hekaume ramme, mâ pa ram changbe, Hera ne ndamaibe, Hera bachiam ze hengeu tew ze, Hera bachiam ze hung ze, pehî tit pa ni tit ge pa ze nra ze, pat ze bambe ze, anui nchat lu ze, anui ne tew ra kanangbe, heleume gu responsibility, rehangbe ram gu responsibility, aige lesiname ramme wangbe, lesiname ramme gu tew lei ze, babu ne ketei mei, babu me gu chi ra, nang mathai chang dizai, nang authority chang dizai, nang mipui nung chang dizai, mipui nung bam de gum bam ra kanang gu meibe bam ra, nang heleume dizaine heleume bam ra kanang metak bam ra, nang rehangme zaine rehangme bam ra kanang metak Hera ne ka'nchi gu lei nui. Mâ pa du lei ze anui chang lak tibe, ngga pa sone anui sia dibe, anui ram ge pat lei nui chine, i ne rang ai nei bane, a gu maksat, a gu i ne kaningbe, i ne tew nei bane, anui namai ngga pa gene lesson tew lu ke lei, pi bam lau ngga pa na kum apau hi wang dai ne pa dai lei nui, mâ dau du, December ting pa nei lei, pa kelui mak gu lei, zaine, pe ze October ne pa dai lei ze pa mak gu lei. Chipau ze, Hera ne, ndamai beibe, pelui yibe ndamai bei ze, pa ze Hera kuâ peu ze lamui lei. Chine anui ziemmena du hunglang kau lei, ziemmena du ndam cham che ndamai kau lei, chine anui Hera kuâ peu ze, kechîngme kuâ peu ze, kechîngme ze anui gu kengaube ra, zaine anui ne, anui gu responsible ze pungchi ze, leisiname ramme, rang di gum ze anui leisi ketei rabe du, helung kai ze anui ketei ra nang gu de lei, aipau, festival wangbe ze pethâu de lei, ku ta tew lu zai na, namai festival ngaube ze, India ram ge, chum ze lamui da, foreign du tat chang da, anui gu social media, Facebook, WhatsApp, zaine news, aige news bau wang la da, penui wangbe ze, namai news ge penui plus tew da zaine, anui ndaigum ze bam mei, anui kalungbe sie zaine, anui gu mapa ndaigum ze, anui ram ge pethâu di ze la mei ze, pakpau chang ai da, dezaine, heram kecham chambe gene, foreign gene du, nai ram lai suang, foreign gene du nai ram lei songpi ra wang u, zaine, Dima Hasao ge, Dima Hasame, Kukime, Hmarme, ze kecham chamme ne nai ram pi ra hangge zumi wang de lei. Namai, aipau program rang ai bau ze peacemaker lei nui, tesibe teiwangbe bau lei, hezat kerai connection pei ra hangge, hezat ne hezat kerai, tribe kecham chambe du teiherui ra, community kecham kechambe, area kecham chambe teiherui ra hangge namai organize tew la lau lei, zebe i num lei. Chunane, pi bam la ne song ramme, aipau ba ngau lu chang zaine, Dima Hasame wang gu da, ze Kukime wang gu da, Hmarme wang gu da, ziemmena kiki ze wang lei. Ziemmena bam bambe bam ge rangkâng a bam ku lei nui, ziemmena kiki bam ge rangkâng bam ku lei. Chuna, kaukum sona lai song a ziemmena kibe da, kaukum sona lai song mak la i lei, kaukum sona lai song i lei. Ziemmena kikibe ge rangkângbe bam gu kelak tu i mi heu du bam gu lei. Chige mâ tew duibe du pat gu lei, chi digum ze, anai ram ze Zeme ze, nrui ne ne, mâ zaine du, heti helung ne, hedi bam bam ge Zeme gum ze, aige tesibe lu ra hang ziegene du, tribe exchange tew ra hang ziegene, mâ pa pei ra hang ze wang gu, dezaine, heli lung kesiabe pung le su lau, i ne request ne be, as a student leader ze, heli lung kesiabe pung le su zau, mâ pa pei wangbe ze meram du pung pelak kai su lau, aige rasam ram tat lu ze, achu peube lei ze, mâ pa pei wang du peu hang gi gu su lau, zaine foreign nam ra wang zaine, rangkâng kang rengeu hang ziegene penui du kedung lung pa kai su lau, chine nangnui welcome tew zun tew lau, penui gu, kenu memorandum ne rang di gum ze, guest house lei ze anui memorandum ge kai da, anui ne sa du dibe student ne pi zaine kau zai du, pei bu sing lei, pei ra pethâu de lei, anui nang di de lei be ze, anui lei sa ra da, na sa ze, pei ze penui rest house du tew ra hegui lei, pei wang lau, ze kecham chambe wang lau, country kecham chambe wang lau, pei foreign gene du wang lau, zaine, anui dage lung kantobe mit mit pat di gu, ziemmena kibibi pat ku gu, rangkâng kibibi pat ku, kaningchingbe pibibi pat ku lei, chi zene, anui wang rabe gu future ge namai foundation anui gu leader ram ne aige bam bau ne penui ne foundation create tew nibe ze, dibi, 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 tabi, ibi, tabi, ibi ze, aipau gu program ze national gu festival chang hangge anui hegui ke lei nui. Aipau ze nai ram lei suang reng ram gene mak kane aipau Catholic colony gene gai di mak ke lei, pei ze tat ze Dima Hasao level hang lau, pei ze Assam level hang lau, pei ze hang ze national, international level ze aipau ba ngi chang ra hang ziegene, anui dage lamui lei nui, anui peirei lamui lei nui, i rang rai lang rang dibe ze, if you obey God, nang ne Hera kau peu di ze na, Hera ne ndamai mai kata de leu ze rang ai lei chi ze, peu lu ze, hing lube zene, chu leu gu de lei kaseube i rang ai lei, i kenu rang di gum ze, mâ rang ai zene, rang ti nei, rang kelua nei, pecheu pat, pecheu pat ti ti da chine, nangnui lungsui si siabe, nangnui ni mak pa sai ba, lu ne lau leu du, i ne ning ai lube ze, aipau festival seu gap tege a lung ne bam lang ze bambe ze, namai wang rang chang ai de lei, pei ze aipau gu festival zene, anui ram ge tesibe pei wang chang lau, anui ram ge hekuapeube pei wang chang lau, pei ze aipau festival foundation tew gene, pei ze aram, aram area ge, aram lei song ge zene, aru azatbe dage, aram, Dima Hasao ge pei ze tesibe wang lau le sichibe plan ne pe lau, i ne samam nai kanzu bang lu lau zene, kat le du ibe sa pa ze, ani peting ne pei na lau. Sam temi hung kasang. ABC ngkai seruk ne wang, walui nai wang kam de lei. Assam ram ne i Nagaland, Manipur chang anui lai suangme ne i anui ai unity ne bam kei lei. Apau leu tew lia da. tew ze, pe pi bang gane, lung a sa tat tim lu gum ze, henai mane pikiak ling ai ra de lei, ze anui program tew de kagene, hena riame ne, penui mâ ning chibe gene, teleu di anui gu program dibi hang ze, chuna riak changbe, a gumbe anui ngi ndibe, ngi ra hangge program tew ngai de lei, aize hena riam du, ketua pei ge de lei, zai, penui haimena, President Secretary ne du mak, za haimena cooperation, haimena kekat nga gene, aize, tew wang de lei, kacheube ze, lampi tew ze rang ai de lei. Zai, chirun mak ze, ngkeune ze anui gu aige, Mister Sudip, Media Hills Life gene du penui ne hangchang ai ze, anui gu festival ze anui ne ngga pang i ze penui, anui dage promote tew gu lei, anui gu ngi ze tei di ai ze, zai international level tei ngai gu lei, dei prei anui gu ngi ze chi tew sat kai gu lei kacheube ziegene, anui gu specially, हम thanks देता है हमारा media Hills Life का Mister Swadip को भी हम thanks देता है अपना बस्ती का तरफ से। Zai, chirun mak ze, chuna aige, apau hemi hanggene anui ne program tew ai bam ge, kecheîne leu se du, tew aibe ge, hela la ne du, ngau ne lei ze wang ram du mi tua de lei. Anui gu henai kum ze, program ze tewchu rai da ga, nangnui hela ne wangme, mâ ibe ngau rabe du anui tew wang kelak gu rei de lei, tewbin da ga nai kum ne tewchu raibe ziegene, acheu lu se du, nangnui dage du mâ ibe anui kete gai si ra lu lei, zai nangnui ne chai su me pei lau kacheube rang de lei. Zai chirun mak ze, anui youth miram ne, mâ ta tew gaibe ge, tew wangchang lakbe du, zai, mâ pemi tew wangchang mak ram du bam, pemik tew wangchang mak du bam lei, acheu lu se du, nangnui ne apau chi ge, chuna hela ne guest tew ze wangme, zai apau ngi hangge ngau ne ze wangme du, pekiam sam pei gai de lei. Zai namai pau ngi hanggene, mi kela pei gai ze mi hut hut gene, pei gai ze bamme. Anui misongga zena la da, aigene rang kam lak da, anui zi ku kam lak da, cheu lu se du. Penui ne pet kai ze bam leine peireige, anui committee lamme pi gene mak zaine, laisong klo lam tew ze, penui peireige, ketua pei gai de lei, zai pei ze, pet kai mibe ze, aisuaki ze ngau de ra hangge pei ze, hera ne hingnam gai ra de lei, kacheube ze, anui lam pin pei gai de lei. Zai chirun mak ze, beginning gene, merua pepet kai ze bambe, sound system gumbe, zai, chuna, pai ramme, zai decoration ramme pei gai ze bambe, chim ram du du, mi ketua sam pei gai de lei, tewbin ne lau dega, anui pemi pei mak ze, nui nga gene, mi gu colony gene, a gumme, laisongme ne mâ taibe tew gu lei, kacheube ge, leru ze pei gaime ze, mi ketua sam pei gai de lei. Pau ziegene, nangnui pei gai nim du pei ze, anui yong rapeu ne, kahingnam pei ra de lei. Zaine, chirun mak ze, aige, apau keluame, host, Neram, Kimram colony me zu du mi tua pei gai de lei, nangnui ne ngkeune ze, laisongme put pung ai lu ze, hereu ze, tingchua chu zi, tingmui ze ri ze, nangnui tâtew gaibe, nangnui tâtew ngau lu ze, ngkeune ze, nangnui hereu ngkeu de lei, kacheube, mak ta lei ngge, nangnui zu mi ketua pei gai de lei, mi sui de lei, nangnui tâtew du, zai anui, aigum ze, haimena mipui mpeu ne, chaibe, kuapeu gaibe peireige, pei ze, nangnui tew gaibe peireige du, ra ne pe sui, i ze pei hingnam gai ra de lei, kacheube, nangnui pei ru rang de lei. Zaine, anui gu, ngkeune ze former secretary, anui sipeu nteu kum zu du tua pei gai de lei, pa nai gumbe, kerai ting ge, anui village council ge, anui ngga pa ze, tei di de tei ra zai, anui niangna ge tei rabe, zai petâu pedeu bambe, sakam mai zai, pedeu ze lupat kai ze bambe ziegene, hereu ze pa tewpat kaibe du, mi sui de lei, zai committee lampi gene, zai lampi gene, chu du ketua pei gai de lei, zai pa lunghang rabe du, aisua peranchi bibi zai niangna hangge pelung tewbe, zai mâ ibe ketei de kai bam chu du hegui de lei. Zaine, chirun mak ze, namai ge, anui village councilme ne samria tew gaibe ge, zai anui ne, acheu ra i de lei, mak tak ne youthme ne mâ tâtew gaibe ge haimena hepui na du, wang kam mang su, wang ai ze, apau program ge wang ai ze, tau gai ze, kelumbe ting, kelumbe misongga la da, acheu lu su nangnui king ai ze bambe ziegene, nangnui zu ketua pei gai de lei. Zaine, mi ne ketua pei rangge sam bam misongga lamui, kansu anui, Peting mi sung a tetip chai sui ze, i ze, aigene sa ra da, dezaine, i ne ketuabe sam pei kezeme du, pei chang makbe bam zaine du, nangnui lung gai ra da, zaine i ze, aipau ge bam mak beibe ziegene, chaume ze tua ra pa kezeme, chime du i pei kam lak lei. Ezung keu ne ze henariam nai gumbe, mâ pelui ibe tew ra hangge, tewme pe lei nu tua pei gai de lei, daze, i ne sa wangchang mak benai, rang wangchang mak bane nangnui lung gai de lei, zai ne, vote of thanks zai gene, kam ra de lei ze, ai sa da, haimena ze kelum da. Youths singing the closing song of Bauhinia, composed by Sri Paureiliang Neume. Evening session begins again at 6:30 PM. All the youngsters of Laisong village showcase their gifts and talents. Different performance from different colonies. Anui kangpeu tew wangkambe ready bam di zai na. Nang ne leu rau ze. Apau dance tew kang gaibe chang ge nang ne nang pehî tei lu leu ne, i rabe de lei. Leu rau ze nang ne ready bam di zai na. Anui kangpeu tew wangkam riame guest artist. Anui gu program change dai da. Anui kangpeu tew wangkambe riame, pa du ngka ready mak rei, chipau ziegene. Anui gu special number pei rapeu, Sporting Club gene. Pa ne ready bam di zai na, aipau dance, opening dance tewchut kaibe chang ge, nang ready bam ra hangge rang gai da. Nai mai ki gai, berian du chang ma, nang a nai ring tu, heli wang de la, pe sam rang rang ze, mi zeu sia lei. Lung ne reu de lei, hera sang zene, nang lung kelu se lei. Anai gu samriang, zeu hang chang ra lau, nting mi lau. Dada. It was followed by Bauhinia's Queen Contest with 17 contestants. Special girl di de lei, ning ribe, amang gum lei, lei ning run a lei a hangge, nang run a lei a hangge. Nang lui be leine a hangge chang bei lai za. Mâ de ning dai ra mak lei a ge dei ge. Nang chu ring ne ning ze mei ra gum. Mâ de ning chi ta de lei ai gum gang gai. I ring chu gaibe sam leine, a lung ge gut lu hap ze hui ze la lei. Ya gai lo, ya gai lo kehungme ning runne lei, a lung leine hung ra. Ya gai lo, ya gai lo kehungme ning runne lei, a lung leine hung ra. Special girl di de lei, ning duibe a mang gum lei, lei ning runne lei a hangge. Runne lei a hangge. Nang duibe leine a hangge chang bei lai zai. Mâ de ning dei ra ma lei ai kedei ge, nang chu runne ning ze mei ra gum. Mâ de ning chi ta de lei ai gum dam gai. I ning chu gaibe sam leine, a lung gene gut lu hap ze pui ze lai. Ya gai lo, ya gai lo kehungbe ning runne lei, a lung leine hung ra. Ya gai lo, ya gai lo kehungbe ning runne lei, a lung leine hung ra. Hera lui lung yibe, mina dage lia gai, hesam ge yibe, sapatbe ta yibe tew lia gai. Hera lui lung yibe, mina dage lia gai, hesam ge yibe, sapatbe ta yibe tew lia gai lei. Kane miname ne pe lungchi mâ bam leu se de, pe gu mina hang ku gai la lei he. Misui keyibe haime na dage deitau gai lei, tingkaibe gui wang ze, Hera yi lei ze, pechu klum gai, tingkaibe gui wang ze, Hera yi lei ze, pechu klum gai, be luage, Hera pe lung wangchang lei. Tingkum ’nsangne ge pe rasam yibe sa, mina sei kam lakbe, pe zi ze ku sau mak bam lei. Heram ’nsangne ge pe rasam yibe sa, mina sei kam lakbe, pe zi ze ku sau mak bam lei. Ngeudibe heguang ning dau lakbe, pa yibe peu lei ze, pe lui lung gene lia gai lei he. Misui keyibe haime na dage deitau gai lei, tingkaibe gui wang ze, Hera yi lei ze, pechu klum gai, tingkaibe gui wang ze, Hera yi lei ze, pechu klum gai, be luage, Hera pe lu wangchang lei. Hera hangge tâtewme leine, ningnui sui gu de lei, pa wangkeu gu kemua gene, anui kuâ ze bam ke. Pa wangkeu gu kemua gene, kat kat chu hung ze bam ke, Khrista pechu kelum ra lei. Heguangme leine gu heguang. Tuâ da. This beat got me feeling like. Hey boy. Make it whistle like a whistle. Every time I show up, blow up. Make it whistle like a whistle. Every time I show up, blow up. तुम पियो तो गंगा जल है ये, हम अगर पिए तो है शराब, पानी जैसा है हमारा खून, और तुम्हारा खून है गुलाब। पानी जैसा है हमारा खून, और तुम्हारा खून है गुलाब। सब ख्याल सब फरेब है, अपनी सुबह न शाम है। तुम अमीर हो, खुशनसीब हो, मैं गरीब हूँ, बदनसीब हूँ। पी पी के जख्म अपने सीने दो, मुझको पीना है पीने दो, मुझको जीना है जीने दो। किसी की यार परवाह क्यों करूं, किसी से यार मैं क्यों डरूं? इस दुनिया ने मुझको क्या दिया, मैं इसकी उसकी फिक्र क्यों करूं? इस दुनिया ने मुझको क्या दिया, मैं इसकी उसकी फिक्र क्यों करूं? ये भरा हुआ मिले शराब, वरना कैसे दिन गुजारते? तुम अमीर हो, खुशनसीब हो, मैं गरीब हूँ, बदनसीब हूँ। पी पी के जख्म अपने सीने दो, मुझको पीना है पीने दो, मुझको जीना है जीने दो। Ngakpa! Noile! Ngakpa! Noile! Ngolile! Ngakpa! Ngolile! Ngakpa! Misui da, heimename gum ze, chuna ya changbe passion, gingchi ze, le ze, chu ze, tew ze, bam kua ze bam ziegene, chuna anui gu last ze, keloibe hiwang da, acheube luage, i ne, aigum ze, mâ pengeu dibe declaration tew ra bang ge bui mak ka, aige tew lu duime ramme mi ra ki ki lamui, leu zu a dage rang ai ze bam luigum ze, chuna i ne declare tew de lei, zai ne aige anui gu leaderme ramme, ningnui dage mâ rang liang liang ai ze bam ramme, lame ta kai mak ke bam lau, kacheu ze kiam da, zai ne chuna i ge anui declare tew ra suage, i ne judge tewbe kau mak ka, i ne penui du kateleube mak ka, cheube ziegene. Chuna aige judgesme ramme, i declare tew mak suage, ningnui gu mâ any hints, pei ne du la mei, chize bam di zai na, na pi tew lau cheube rang ai. Gawai. Bam ze penui lai kai ze, anai ram lai songme ne peize song gai ra, penui gu tewchibe, penui gu mâ ning yibe, apply tew sang tew ze, aigum ze congregation ge, tew ze bam ze, quality ziemmena hangkat de lei. Acheube ziegene, anui ne mai ka, nangnui nang kau dui ze bam ze, ningnui lai kai ze aisuane yibe tew ra bang ge, aipau perei try tew ri lau kacheube ze, i ne encourage tew dai lei. Zai ne chau chaume chuna, aipau gu level ria hang chang lak ti ze la mei. Ningnui fed up tew su lau. Ningnui hangge pehî sam kie lamui rei. Ningnui gu nang ka tew ze teenage ge lamui rei. Ningnui hangge pehî pelane lamui rei lei. Cheube ziegene, aige Laisong Bauhinia Queen tewbe suane du ibe tew lu ra bang ge, ningnui try tew mi lau. Zaine chuna Laisong ge anui organize tew ze tew da, nchuanai dezaine Haflong ge try tew tew lau, pechâng dezaine Guwahati ge try tew tew lau, fed up tew se lau, give up tew se lau, try tew mi ri lau kacheube ze, i ra dai lei. Namai Bauhinia Queen anui ne select tew ze mina hangkereu sename try tew hang ze bam ge, ngam wangbe pui, azang, Kedabuilen Riame. Among the 17 contestants, the contestant number 11, Miss Kedabuilen Riame, was crowned as Bauhinia Queen for the year 2021 by LYA President. First Bauhinia Blossom Festival, Ngapangi 2021, Blossom for Beauty, Laisong, Dima Hasao, Assam. Certificate of Appreciation. This certificate is awarded to Kedabuilen Riame of Laisong Village in recognition of her participation in the Bauhinia Queen Contest 2021, held in connection with the first Bauhinia Blossom Festival, Ngapangi, at Laisong, Dima Hasao on the 7th of April and was declared as Bauhinia Queen 2021. Thank you. We wish her all success in her life to come. President, following B. Riame, Laisong Youth Association. Secretary, Rasong Riame, Laisong Youth Association. Thank you. Laisong Village, na Laisong Village da. Toma president, toma. Colony ra ko tu, Laisong Village. Organization, where organization? Ada ya. Laisong Village, toma. Pulak bena de lei, kacheube ze rang da, hemna dage. Hemna PDC le, anai ram Laisong ge. Nga pa, heguang pui de lei, kacheube ze anui chi da. Pa, pechu Haflong ne kadau mei. Heguang zeu tew da, Laisong Bazar gene kadau mei, wish tew rai da. Pa ze anai ram Laisong ge nga pa, heguang pui de lei, kacheube ze hemna dage lia da.